Awle, kan ṭha cio hai maw? Hi tawk hmun ihsin cibai kan lo buk sal. Tuini hi December ni 18 si, 2025. Tuni, tuisun ni tiang thuthang kan rak theih mi le thutlangpi kan run tar zo vekin, SAC Kawl ralhrang pawl nasa tein kan Chin ram ah an hun nor ciamco ih cutin hmun le tin ah do awknak a run suak ih, Pathian bawmnak le Pathian zaangfahnak le Pathian ih ṭanpinak ruangah SAC Kawl ralhrang pawl hmunram norsuak thei loin an tang hrih, an umnak hmun ah an tang lai, an norsuak thei hrih lo timi thuthang kan rak thei ih lungawi um zat zet si. Himi ah kan Chin ram kilventu Chin ralkap hriamkai pawl in ti thei tawk in nasa tein tukar tlawngkai ni hnih ihsin tuisun tlawngkai ni li tiang an kap awk, an nor ih an khamsuak rero laifang a rak si ih thlacamnak thawn khal seh nasa tein kan bawm rero a ṭul lai timi te run lo sawm phah in tuini SAC Kawl ralhrang pawl thazaang an derdai vivo. Ti hi tawkin tlunlam ihsin an bawm nain, an ṭangsuak thei hrih lo, an lansuak thei lo. Tu hi mizan lam thuthang neta bik kan run simmi pehsal a si le cu kan thei vekin Khumhmun khua ah khan, Khumhmun khua ah hmun an khuar ih cutin sakhan an ret ih cutin tin Kuangli khua ah, kanmah Chin ralkap hriamkai pawlkom pawl thawn an awk rero laifang a si. Tuisun tuni tiang lawngah hin, SAC Kawl ralhrang pawl lam ihsin Y-12 maw, Y-12 an timi kha kan Lai ṭawng tein si le cu khami vanzam hmangin bom voi 30 lai an thlak ti si. Kan mipi ralkap pawl teh ziang an bang pei maw, anmah lam teh, khawneng awknak teh um maw ti kha cu cipciar in kan rak thei hrih lo. Sinain Khumhmun, ai, sorry, Kuangli khua ah hin, anmah khua lal inn pawl siseh, cule, inn dangdang an kiangkap ah bom voi li rori a tlak ti si. Culo pawl kha cu hramlak le hmun dangdang ah tla a si. Tu Taingen ihsin Varung, Varung ihsin cutin Ngawnram lamah panin Bualkhua khua an lan hnu runral an lan suak ih cutin, tu hi hmun, Khumhmun khua khan hmun khuar in, le, cutin hmun Kuangli khua lam ihsin Falam ram ah hung so vivo in a si lo hmanah Rihkhawdar lamah maw an pan ding timi hi anmah ih maha mi kha kan, mipi lam in kan thei fiang cia lo ih cutin tu hi Kuangli khua ah khan kanmah mipi ralkap pawl thawn do awknak nasa zet tusun tuni lam khalah nazi 11 ihsin nazi zan tlailam nazi 4 tiang an do awk ti si. Cucu mithmutu, kengnai mithmutu rori pawl ih an simmi si. Tlawngkai ni thum, tlawngkai ni li sun khalah, ti anmah vanzam, Kawl ralhrang pawl ih vanzam thawn, thli ṭhik thawn khal seh mipum thazaang an run bet ti tla, thu a um. Cucu hmun ral ihsin mithmutu, turbing thawn rak cuantu pawl ih rak hmuh dan si. Cule anmah ih thilri an hriamhrei pawl, an energy pawl tla siseh, ti rang pipi thawn tla an run thlak ciamco ti kha, mithmutu pawl ih an run rel dan si. Kawl ralhrang pawl ti thei tawkin tlunlam ihsin siseh, tanglam in siseh, kan Falam ram hun nor dingah le kan Falam ram Chin ram vun luah sal dingah an cangvaih nasa tuk ol loin an cangvaih rero laifangah kan Chin hriamkai pawlkom pawl in ṭangrual in, tuni tiang an khamsuak thei vivo, an kham khawsuak lan ding ti tla mipi lam khal in le miti kiangnai umtu pawl khal in an zum dan le kan zum dan tla si. Ti thei tawk kan bawm thei dan dan in, thazaang thawn le cule kan thlacamnak thawn seh, kan neih le siah te thawn tla seh, bawm sawm vivo uh si, sawmdawl vivo uh si timi te tla han sawm phah in tuni thuthang Kuangli khua ih thuthang kan theihmi neta bik a si. Khat lam khat lam ziangtin, hriamhma um le um lo ti kha cu kan thei hrih lo. Cipciar thuthang theih a si hrih lo ih, nasa ten cun nitin ten tuikar sung hmuahhmuah hi bom, mal bik ah nikhat ah 30, 40 ti tla caan a thlak caan tla um ti, 20, 30 cu punghman deuh kha si. Cucu nitin deuh thaw. Tusun tuni lam khalah voi 30 lai an thlak ti kha si. Kuangli khua rori khalah bom voi li rori a tlak ti si. Inn cim rupri in khati siat bal ngaingai cu hmuh theih cu si hrih lo ti kha si. Pathian bawmnak in him hai sehla, cule saṭil pawl tla him in, sung ih umtu mipi siseh, cule, sung ih ralhrang dotu le ralhrang donkhamtu kan Chin ralṭha hriamhrei kai pawlkom pawl khal dam khawsuak in him hai sehla timi hi kan thlacamnak le kan ruahsan bikmi a si. Kan ti thei tawk in thlacamnak te thawn run bawm cio uh si. Tu khat lam ral lam ih tu kan run zoh si le, Mangkheng lam ih hung so pawl tla tu mani sun, tu sun tu ni tiang khalah voi thum lai bom an thlak ti si thotho. Kanmah Chin ralkap hriamkai pawl in an khamsuak thei lai. Lungaih um zet si, ralhrang thazaang a derdai vivo ding, an tumtahmi an hlensuak thei lo ding ti cu mipi lam in kan zumdan le kan ruahsan bikmi tla si, thlacamnak te thawn tla kan mang cio hrih pei uh timi te tuni ah thuthang neta bik kan run theihmi run lo hlawm ka rak duhmi si, lungawi.